أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. وجملة الأمر أنك إذا ابتدأت فبرأت قلبك عن الذنوب كلها بأن توطنه على ألا تعود إلى الذنب أبدا البتة إلى ما كان منك في علم الله على وجه علم علم الله سبحانه وتعالى صدق عزمك من قلب تقي نقي وترضي الخصوم بما أمكنك وتقضي الفوائت بما تقدر عليه وترجع في البواقي إلى الله بالابتهال والتضرع ليكفيك. Jadi, likot neupeugah bahwa nyang pertama tanyoe untuk bahagia, untuk sukses, untuk seulamat uroe akhirat, nyang cukup payah tamita keuseulamatan nyan, yaitu nyang pertama dengan ilmu dan taubat. Nyan pangkai. Nyan riyeuen jih. Riyeuen tanyoe untuk menjadi ureuëng nyang seulamat, beudeuh bertaubat. Karena hana mungkin seulamat ureuëng nyang terus-menerus ju sabe-sabe lam udeb berdosa. Nyan hana mungkin seulamat. Hana mungkin seulamat ureuëng nyang dalam udeb gobnyan hana pernah tersentuh dengan ilmu agama. Nyan hana mungkin seulamat. Hana mungkin taharapkan keuseulamatan. Agak aneh, merasa hireuen tanyoe meunyoe lagée nyan seulamat. Karena hana mungkin ureuëng troh tingkat u ateueh meunyoe hana geuék riyeuen nyang pertama, nyang keudua. Maka geuyue mabeh, geuyue mujahadah, geuyue berkorban tanyoe dalam udeb tanyoe untuk selalu tanyoe tausahakan até geutanyoe beubeureuséh daripada dosa. Sabe-sabe geutanyoe geuyue bertaubat, geuyue jaga abéh-abésan. Walaupun bak tajaga nyan le abéh watée, walau bak tajaga nyan kadang-kadang hana meurumpok harta, walaupun bak tajaga daripada dosa le that lah halangan dan rintangan. Tapi geuyue mabeh jaga inan. Ha, karena nyang laén nyan adak hana tercapai lé uroe nyoe, tapi geutanyoe singoh seulamat. Keusimpulan jih, apabila lé geutanyoe ka taneuk mulai taubat, nyang keu nyang pertama tabersihkan até gata daripada dosa seluruh jih. Ha, nyang peureulée mangat seulamat mandum-mandum dosa, bék tu tapike, alah, ata bacut-bacut nyan. Jadi hana sih, kadang-kadang bisa di geutanyoe bermasalah, bahaya gara-gara saboh dosa. Nyoe para anbiya, nabi-nabi nyan, nyang geuklik 40 thon kon karena le that meutamong dosa kon. Nabi Daud trok 40 thon, piôh. Neuklik kon gara-gara le that dosa, kon gara-gara ka meutumpôk. Saboh keusalahan nyang nyan meunyoe ureuëng biasa hanjeuet keu keusalahan. Nyan duek. Ha. Lagée tanyoe kadang-kadang dalam udeb berkeluarga, na aneuk, na peurumoh, cukup hék ka geupeubuet keubaikan geutanyoe. Kadang-kadang beungéh deungon gara-gara saboh keusalahan. Tanyoe ngon Allah lagèe nyan cit. Maka ubena keumampuan tanyoe harus, kon berarti tanyoe hana salah. Tapi nyang penting nyang geunilai lé Allah, sabe-sabe tausaha diri geutanyoe beujiôh daripada dosa. Beungèh teuka neuh gara-gara saboh masalah gai. Padahai laén lôn pui peutroh. Lôn pui tunaikan, lôn pui bi, puwoe uroe-uroe malam, peue nyang peureulèe nyan, teungoh-teungoh malam tahôi that ijak teuh. Peue kadang-kadang sigoe halangan, ngon gara-gara nyan nyoe beunci teuh seumeu udép teuh. Jadi nyang keuh hana tatupat, nyang kareuna hana tatupat pat nyang jeuet keu marah Allah nyan keuh, maka jih ubena nyang namanya salah nyan beubeutôi-beutôi geuyue hindari. Oke. Makanya Nabi Rasul nyan sama dengan meunyoe na hal nyang geusampaikan lé Allah saboh macam mantong hana geusampaikan, nyan sama lagèe hana geusampaikan mandum cit. Meunyoe saboh macam lagèe hana geusampaikan, laén ka abéh mandum. Ka abéh geumeuabéh-abéh nyang mandum geupeususah-susah udép Rasul nyang macam-macam ka geurasa dum. Ubena nyang neupeusampaikan, geuyue peusampai lé Allah, neupeusampai mandum. Tapi na saboh nyang hana geusampaikan, nyan saboh nyan jeuet keu masalah. Jadi bèk taanggap enteng. Bèk tapike nyoe tanyoe laén ka abéh gleh mantong sipu agak kheun-kheun keu gob mahé dateueng lagèe. Nyan hana hanté seulamat ngon gara-gara nyan. Jadi teutap geuyue jaga seluruh jih. Bubena mungkin. Nah. Jadi beubeutôi-beutôi azam lé geutanyoe. Dan meunan cit meunyoe na salah ngon ureueng laén, ngon manusia nyan, geuyue jak lakèe keuridaan bubé mungkin. Bubé mungkin. Meunyoe na tacok harta-harta ureueng nyan, meunyoe tajak pulang malèe teuh, tapeuduek lam lamari watèe meulikot, nah. Ataupun taundang rumoh pura-pura meuseudeukah, tapi taniet bayeue utang jameun. Hana peue jeuet. Jeuet lam agama nyan, asai nyang penting péng geutanyoe nyan ka geujok. Hai tapeugah ka malèe dan jameun na lôn cok daron teuh lôn keureuja jameun. Tagaji pih dit that neubi, hana oh, kini ka lôn cok pih nyoe ka lheueh lôn beuet-beuet nyoe ka keu buet nyoe, tapuwoe uroe akhirat singoh hai tabalah. Jadi mantong udép mandua teuh. Hana jeuet peugah lagèe nyan. Ka keuh tajak u rumoh keu bulan. Até geupakon le that seudeukah kali, padahai kon bayeue utang jameun. Hana peue jeuet, hana masalah. Jeuet, nyang penting tanyoe geuyue mita keuridaan, geuyue tinggaikan dosa seudapat mungkin. Nyang mungkin lakèe meu'ah leubeh galom, nyoe kadang laén-laén na nyang tuwoe neupeumeu'ah. Peue man umu teuka tuha-tuha, kadang hana teuntèe pih ho-ho bak tajak. Silakan, hana jeuet keu malèe teuh, peue malèe teuma, dak singoh ka teubuka siat daya. Dak singoh teuha mandum cit. Peue malèe droe inoe. Dak singoh pih teuha, teuha mandum cit. Hana peureulèe dak peumalèe droe teuh. Meunan cit, وتقضي الفوائت بما تقدر, dan engkau qadhakan segala ibadat-ibadat yang tertinggal bubena kuasa. Na seumayang ka tinggai jameun, Nabi lôn dari mulai balek phon nyoe ka umu 50 thon, hana tom seumayang sigoe. Pike hana jeuet masalah benda nyan. Kiban cara untuk tabertobat. Hana peue qadha bubé. Ya, bubé mungkin sanggup qadha, qadha. Nyang bèk tapeugah-peugah hana wajéb lé qadha, nyang ka salah. Inoe sabab ladôm ureueng ka berpendapat hana wajéb lé qadha seumbahyang sengaja. Meunyoe ureueng tinggai seumbahyang secara sengaja, hana wajéb qadha, peugah. Nyang ka salah pendapat. Pakon hana hadis? Memang hadis secara langsung hana. Karena lam hadis Rasulullah bersabda, "من نام عن صلاة أو نسيها فليصل إذا ذكرها." Sibarang gasoe nyang tingeut han meurumpok seumbahyang ataupun tuwoe bak lalée-lalée ka lewat seumbahyang hana meurumpok, nyan teukeudi jaga tingeut, neupeugah lé Rasulullah, geuyue seumbahyang keumbali, arti geuyue qadha. Jadi, seubahagian ureuëng memahami bahwa nyang geuyue qadha ureuëng tingeut. Meunyoe geutanyoe sengaja, hana geupeugah lam hadis. Nah, meunyoe para ulama nyang ahli tafsir, ureuëng nyan meunoe berpendapat, dub tingeut mantong geuyue qadha pulom tasengaja, walaupun hana geutuléh lam hadis. Sabab lam hadis nyan hana meurumpok mandum jih. Lagée lam ayat, "ولا تقل لهما أف", bék gata kheun "eh" keu ureuëng chik. Na ureuëng nyang peugah "eh", ya hana geubi kheun, meunyoe tadeuek-deuek hana upu. Ha, tapi hana lam ayat, hana lam hadis. Kon lagée nyan cara memahami ayat dan hadis, kon lagée meutuléh nyan. Meunyoe "eh" sama dengan bahasa nyang paleng biasa taungkapkan sabe keudroe-droe teuh, han geubi pulom ngon tacaci ataupun teujadi tapoh dan sebagainya. Walaupun hana geutuléh, sabab ayat nyan hana mungken geutuléh mandum. Karena ayat-ayat Al-Quran nyoe untuk masa Rasulullah sampai troh uroe akhirat uleh cerita. Pane mungken man ubena nyan meutuléh, tapi pemahaman jih. Ya, jadi nyang nyan. Jadi meunyoe na seumayang qadha, pakri mah mungken taqadha lé, ka 50 thon tinggai. Bebe mungken. Bebe mungken sira-sira tajak seumayang Jumat nyan kan. Tanyoe nyan seumayang luhô ju lé peuet rakaat. Ya, takalon mantong panyang watée taseumayang lom suboh dua-dua rakaat keudroe teuh. Takira-kira sang nyang le tinggai suboh jameun ka. Beuleu qadha seumayang suboh. Pokok jih tanyoe ka itamong dalam ureuëng nyang bertaubat. Dan bék tasia-siakan ata nyan. Bék tapiké nyoe si hana cara udeb lé. Hana, han jeuet taiktikeuet lagée nyan tanyoe. Bék tapiké nyoe hana harapan ka keuh ho nyang geutiek lé Allah. Hana peue tapeugah ho nyang geutiek, hai tateun. Hai dah, hai tateun uroe akhirat. Hase tiep peue meunan-meunan nyang akhirat. Ya. Rasul Nabi mantong para nabi-nabi nyan nan geumoe meuploh-ploh thon. Ya, jadi hana ukeue tapiké, hase tapiké ukeue. Inoe kan bék piké nyang mantong na umu teuh. Ya. Jadi pih qadha, ya. Wa tarji'u fil bawaqi ila Allah. Ya, lheueh taqadha, alian baru tanyoe kembali kepada Allah. Ya, tapeubuet peue-peue nyang mungkin. Fatazhab, fataghtasil, wa taghsilu siyabaka, wa tusalli arba'a raka'atin. Nyoe cara bertobat nyang leubeh sempurna. Manoe ilée geutanyoe, maka dalam tarekat Naqsyabandiyah nyan na geuyue manoe, manoe taubat. Wa tusalli arba'a raka'atin, dan sembahyang peuet rakaat nyan. Ya. Dan gata peuduek dhoe gata di ateueh bumoe pada teumpat nyang sunyi, nyang hana dikalon akan gata lé manusia nyang laén keucuali Allah. Nyang keu idéh nyan, keu nyan geutanyoe baru pikiran taubatan nasuha. Beutôi-beutôi tanyoe ingin sadar, hana ingin lé untuk takeumbali. Ya, bék lagée taubat ureuëng neupeukawen aneuk. Uroe nyan ka geutobat, kan tem seumayang, tem. Bék neupeubuet lé keujahatan, han neupeubuet lé. Teungoh geusot lom, nyan hana kira. Ha. Jadi, meunyoe taubat nyan beutôi-beutôi, walau memang saat nyan ka geuteurimong ti. Walaupun roh lom keumbali, tapi nyang penting uroe nyan beutôi-beutôi bertaubat. Summa taj'ala turab ala ra'sika. Ya, inoe brat na geuyue lam tasawuf. Kemudian gata jadi akan tanah di atas kepala kamu. Wa tumazziha wajhaka alladzi huwa a'azzu a'dhaika. Dan gata peuduek akan muka gata alladzi nyang leubeh mulia bak tanoh dengan air mata yang mengalir, até nyang gundah, suara yang tinggi, dan mengingat dosa-dosa gata satu demi satu. Nyan ban geuh bertobat. Nyang keu nyan peugah tawajoh lé nyoe nyan tujuan. Jadi ingat kepada dosa sikrek-krek. Ya, sebab meunyoe sidroe nyoe hana dosa ingat, ci ingat keu dosa. Hana, sah-sah hana desya sidroe pih. Hék teuingat-ingat sah hana deuh dosa. Hana meusikrek pih. Peue nyan bermasalah. Kiban cara hana dosa meusikrek teuh. Bibir raya tapeubuet. Tapi hana teuingat teuh. Teuh taneuk ingat, putra neuk ingat. Sang hana salah meusigoe. Kiban hana salah. Dum ka ureuëng tersakiti gara-gara geutanyoe. Kiban hana salah. Dum ka harta jampu-jampu ka tacok geutanyoe. Wa talummu nafsakal 'asiyah, dan gata cela akan diri kamu yang berbuat maksiat, dan gata peutaubeh, gata peuhina akannya jiwa. Geuyue peuhina jiwa nyoe teungku, man hai tem até geutanyoe. Jadi meunyoe droeneuh taneuingat bahwa watée neupike hana teuingat keu dosa bacut, nyan masalah até. Hana mungken, hana dosa. Nyan mata tiep-tiep uroe hôi jak bak koran teubi, kiban hana dosa. Quran tinggai. Ha? Aki tiep-tiep uroe keudè seumeujid tinggai. Kan hana jak keudè, bèk tinggai seumeujid. Ha, seumeujid watèe azan agak, keudè mulai beungoh sampai malam. Tapi seumeujid watèe diazan dosa cit. Ha. Ladôm cit ka tinggai ubé buet di masjid. Jadi, geuyue peukabeh nyan. Peue teuma geuyue peukabeh, geuyue kheun bak jiwa, "Ama tastahyina ya nafsu." Hai jiwa lôn, hana malèe gata uroe akhirat? "Ama ana laki an tatubi?" Peue keuh seukarang gata tatobat? Adakah gata uroe nyoe sanggob tatheun azeueb Allah uroe akhirat? Nyan ban geuyue peukabeh nyan. Meunyoe até tanyoe han tem-tem bak tatobat nyan, hana deuh-deuh, nyan keuh lagée nyan geuyue peukabeh. Hana malée gata singoh uroe akhirat dikeue ureuëng ramé dum. Geupeuleumah desya gata saboh-saboh nyan, nyang ka tacok ata gob, nyang ka takheun keu gob, nyang ka tailaya gob, nyang tazalimi gob, nyang ka tapeubeungéh gob. Nyan hana teukeunong. Bék na ureuëng laén lé, ngon ureuëng rumoh mantong han tahitong lé. Ngon ureuëng rumoh mantong ka han tahitong lé keusalahan, nanti ureuëng rumoh ngon tanyoe. Ka sanggob tatheun, ka siap gata, meunyoe maté meunan nyoe ka siap untuk tatheun ata nyan mandum. Nyan, kiban watée troh lam kubu. Ha? Karena kan watée troh kubu mandum manusia nyoe jisupet di kubu, hana meusidroe nyang seulamat. Ubena manusia mandum keunong supet kubu walaupun ureuëng nyang saleh. Nah, jadi begitu ka tatamong lam kubu nyan tinggai rapat keudroe kubu kan, ka ikidot nyoe di kubu bagai hamba Allah, barokon gata ho jeuet ho nyang galak jeuet tajak ateueh pruet lôn kan, nyoe uroe nyoe ka seumpit gata. Idot, itimplak deh. Barokon peungeuh that na lampu, han saboh boh na nam boh lampu meusaboh nyan. Watée tajak ngon moto na lampu moto, tajak ngon honda na lampu honda, nyoe ho taneujak lam pruet lôn. Hana cahaya, hana sapeue-sapeue. Jadi kan, maka mandum manusia keunong nyan supet daripada kubu. Teuma meunyoe fitnah kubu nyan, nyan na nyang seulamat. Salah sidroe jih adalah ureuëng nyang meuninggai uroe Jumat ataupun malam Jumat. Nyan nyang man mata yaumal jum'at au lailataha. Nyan nyang seulamat. Ha? Bara'a min fitnatil kubur, min azabil qabri. Jadi nyan nyang seulamat. Jadi tapeugah nyang bak jiwa ka siap teukeudi maté malam nyoe, meunyoe teukeudi rhot lam kubu. Dan ingat daripada ini beuleu, beuleu leuga taingat. Bék sigoe gai malam lasa toh. Bék. Beu sabe watée taduek keudroe taingat, nyan mantong taingat. Tapi bék ingat-ingat sabe cit. Hana meurumpok jak laén. Arti jih memang nyan harus taingat. Lam siuroe sigoe payah beuna taingat untuk takalon soe tanyoe uroe nyoe. Ka tatunaikan nyan keuwajiban-keuwajiban tanyoe lam udeb uroe nyoe. Ya, peue nyang ka geucipta lé Allah keu tanyoe nyoe ka tatunaikan ata nyan. Nyan mata nyoe ka seulamat uroe akhirat singoh. Ya. Ha? Nyan ban. Wa tabki, dan engkau harus menangis, dan engkau angkat akan dua tangan kamu kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan engkau berkata, "Ilahi abduka, ya Allah, lôn nyoe lamiet Droeneuh, hamba Droeneuh nyang seulama nyoe lari," arti jih nyang berbuat maksiat. Nyang seulama nyoe adalah meulawan Droeneuh. Ya, peugah lagée nyan bak Allah. Peugah pengaku, "Raja'a ila babika," uroe nyoe lôn ka keumbali lom keu Droeneuh. Ya. "Abdukal asi," ya Allah, lôn nyoe hamba nyang maksiat. Uroe nyoe raja'a ila subhi, ka keumbali lom ulôn keupada subhi, yaitu keupada sulhi, keupada keubaikan lom. "Abdukal muznib," lôn nyoe ureuëng nyang meudesya, nyang meudatangi ia akan engkau deungon peunoh deungon kotoran. Sabab ureuëng nyang meudesya nyoe, nyoe lagée ureuëng nyang kuto, kuto ngon kotoran, peunoh. Cuman tabé keudroe-droe hana deuh lé nyoe. Nyan ureuëng nyang seumaken le desya, seumaken peunoh kotoran. Maka jih malaikat kadang-kadang geusé, geusé. Watée tajak geutanyoe geusé ureuëng le that desya. Ha, lagée tanyoe na ureuëng woe blang na. Watée peugah haba ngon tanyoe, tanyoe bajée barô kan tasé. Nyang keu lagée malaikat geusé mah, ha, dupeue mah malaikat teungoh geusé, geusé-sé. Ma ureuëng sabe-sabe jak u blang hana peue, meurapat-rapat ju, lagée biasa, peugah-peugah haba ju. Tapi tanyoe nyang gleh bajée, tasé. Nyang keu malaikat deh kalon geutanyoe geusé. Maken le desya, maken jiôh geusé takot ipo. Nyan kon ie blang toe, ya. Ibarat kotoran, ibarat kotoran. Nyan ban geuumpamakan lé ulama tasawuf. "Fa'fu anni," lôn nyoe sika ureuëng kuto, ya Allah. Neupeumeu'ah desya lôn deungon kasih sayang Droeneuh, neuteurimong lôn, neupeurhatikan keu lôn deungon kasih sayang. Jadi meungadu bak Allah. Peuhina droe di hadapan Allah hana peue. Tapeuhina droe di hadapan Allah hana masalah. Bahkan Allah beungéh keupada ureuëng nyang hana meulakée. Beda ngon manusia. Manusia jih seumaken le tameulakée, seumaken jiôh. Ha, seumaken le tameulakée, seumaken jiôh. Asai ka deuh tanyoe nyang ka geusé laju, nyang pasti untuk na peue-peue lom. Ha, nyan manusia. Tapi Allah seumaken hana tameulakée, seumaken beungéh geuh, teukabur tanyoe kira. Hana tameulakée bak Allah, nyan Allah beungéh geuh. Maka harôh tameudoa seusabe tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam. Meunyoe hana tameudoa, nyan tanyoe sombong, takabur kira. Beungéh Allah Taala. Karena pakon beda, meunyoe geutanyoe watée lakée lé ureuëng habéh, maka jiyue teuh. Allah hana habéh-habéh. Maka seunang tameulakée, seumaken le nyan seumaken jinak Allah. Seumaken le tameurengek-rengek, le tameulakée-lakée, seumaken kasih sayang Allah keupada geutanyoe. Nyang inan beda ngon manusia. Memang beda Allah ngon manusia. Nyang manusia tanyoe 10 macam gét tapeubuet keubaikan, saboh salah, nyan saboh nyan teuingat nyan. Ngon saboh nyan dicaci teuh. Ngon saboh nyan sama deungon jeuet keu masalah. Allah Taala 10 boh salah teuh sigoe tapeubuet keubaikan ngon ata nyan nyang geuingat geutanyoe. Ata jih mandum geupeumeu'ah. Maka donya nyoe piléhlah Allah. Ya, piléhlah Allah. Peue mantong perbuatan nyang geutanyoe lakukan, dahulukan ata nyang geupeurintah lé Allah. Neukalon dalam keuhidupan tanyoe, nyang teuingat teuh keu ureuëng nyang salah-salah nyan nyang teuingat teuh. Ha. Keubaikan tanyoe keu gob nyan nyang teuingat teuh. Keubrukan gob keu tanyoe nyan nyang ka teuingat teuh. Nyan laén ka abéh that jai ka ipeubuet keubaikan keu tanyoe meusikrek han teuingat teuh. Ha, nyang keunyoe keujadian dalam keuhidupan nyoe. Maka akhé jih até geutanyoe hana pernah nyaman. Tanyoe hana pernah seunang keu ureuëng. Hana pernah bahagia keu ureuëng laén. Pakon? Sabab nyang deuh bak ureuëng nyan salah. Jadi hana aman teuh lam udeb tanyoe. Sabe-sabe até geutanyoe maén hana meurumpok ingat keu Allah, adoh taingat keu ureuëng nyan sabe. Ya, adoh taingat keu masalah awaknyan sabe. Jadi, hana muphom, meurengek-rengek di hadapan Allah, hana masalah, meulakée bak Allah, lakée doa bak Allah. Jadi, meuhana tameudoa, geutanyoe sombong kira. Angkuh geutanyoe. Ha? Na ureuëng teuh hana meudoa aju, nyan angkuh kira, dosa. Ha. Jadi, nyan ureuëng nyang hana meudoa nyan ureuëng nyang jiôh daripada Allah. Jadi sunat meudoa. Bahkan doa nyoe adalah dijadikan sebagai ibadat. Asai ka taleueng jaroe ka geubi pahala. Ya, kan tu, kan mesti trok peue nyang tanyoe lakée. Bèk yo-yo tameudoa, sabab hana geubi nyan kadang-kadang nyan nyang terbaik bagi geutanyoe. Lagèe aneuk tanyoe sit, mantong ubit ka lakèe bloe Honda, hana tabi keu hana sayang, hana tabi. Ya, hanjeuet tabi lé Honda asli. Ya, tabi Honda-Honda mainan lé siat. Ya, jadi gohlom troh watèe. Allah meunan sit, peue nyang talakèe lé geutanyoe gohlom troh watèe. Gohlom troh watèe untuk geubi. Atau nyang talakèe geutanyoe reundah that, keuneuk gantoe nyang laén. Ya, keuneuk gantoe nyang laén. Pakon? Karena kebaikan mandum-mandum na pada Allah. Kemudian gata meudoa akan doa nyang syiddah. Ya muhallili azaimil umur, ya muntahi himmatil mahmumin. Ureuëng nyang menyelesaikan segala gundah ureuëng-ureuëng nyang gundah. Ya man idza arada amran, wahai Allah, apabila Droen keuheundak sesuatu, hanya saja jadi sesuatunya. Ahata bina, lôn nyoe ka peunoh deungon dosa, nyan ban mandum geuyue peuleueh. Summa aksir minal buka, kemudian perbanyak olehmu daripada menangis dan menghinakan diri dan merendahkan diri, dan berkata olehmu, wahai man yang tidak berbimbang akannya oleh satu pekerjaan daripada satu pekerjaan, dan tidak berbimbang oleh satu pendengaran daripada pendengaran. Wahai man la tughallituhu kasratul masalah, nyang hana merasa brat oleh le masalah, dan meunan cit nyang hana terlepas oleh meuleumeh-leumeh, meurengek-rengek orang nyang meurengek. Azikna bardal afika, neupeurasa keu kamoe dinginnya kemaafan Engkau dan mamehnya daripada keampunan Engkau. Kemudian baru lé geutanyoe memperbanyak selawat. Nyan selawat tibèk tatinggai. Nyan keunyan sebagai adalah untuk terkikis segala dosa-dosa geutanyoe, untuk dirah segala dosa-dosa geutanyoe oleh memperbanyak selawat. Jadi taubat pih beuna, berselawat pih beuna. Beuna lah tameuseulaweuet, bahkan le lah cerita-cerita nyang ka lheueh lôn peugah nyang sebelumnya, yaitu tentang kelebihan-kelebihan orang yang berselawat. Kemudian istighfar bagi jami'il mukminin wal mukminat. Nyan bèk tuwo-tuwo. Watèe tameudoa, bèk tuwo meudoa keu ubena ureueng mukmin. Watèe meunyan keuliet, ya, teutakot hana geutanyoe, teutakot laén tu hana ukoh. Sabab ubena doa nyang takirém keu ubena mukminin dan mukminat, nyan pahala doa nyan geujok geutanyoe mandum, nyang geutanyoe sidroe nan tok. Makanya geupeujeuet umum lam doa, watèe keuneulheueh nyan, Rasulullah sampaikan bahwa bèk keu gata tok doa, peuumum. Ha, beuna ubena muslimin dan muslimat. Nyan rahmat nyang geupeutreun keupada ureueng muslimin dan muslimat, rahmat nyan lom iwoe geutanyoe. Ha, makanya hana geubi geupeukhusus doa keudroe tok. Lheueh doa keudroe, bèk tuwo bak ujong keupada muslimin dan muslimat. Ha. Kemudian gata keumbali lom keupada taat Allah, maka na lah gata itu baru geukira keupada taubatun nasuha. Nyang keunyan berarti harus tausahakan tanyoe dalam udép beubrat lé geutanyoe berjuang untuk tapeugléh segala dosa-dosa. Dengan peue? Dengan taubat, dengan tahindarkan diri geutanyoe daripada maksiat sekecil maksiat apapun. Bèk pernah taanggap remeh daripada maksiat. Karena taubat nyan jeuet keu bahaya. Ada pikir, "Alah, mupat biôk pih hana masalah hai. Antara ka glah keudroe ngon dati sembayang." Hase keu hanjeuet taanggap lagèe nyan. Hana tatupat. Hana tatupat pat nyang jeuet keu marah Allah. Nyan teusom mandum. Ridha Allah tanyoe hana tupat, pat Allah seunang keu tanyoe. Maka geuyue peubuet keubaikan, segala bentuk keubaikan, walau sekecil apapun, walau bak pinah duroe bak jalan. Ha, walau bak pinah. Karena peue nyang tanyoe keurjakan nyoe, walaupun memang pandangan ureueng rendah, tapi hana teuntèe inan geutanyoe akan mendapat kasih sayang. Nah, Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali nyan geukarang kitab 100 boh. 100 boh geukarang kitab. Ha, nyan keilmuan gobnyan adalah dalam segala bidang ilmu. Nyan ahli tasawuf lom, ahli tarekat, geukhalwat meuthon, beutôi 120 uroe khalwat. Ié martabat Imam Al-Ghazali. Watèe saat meuninggai, na ureueng meulumpoe tanyong, "Kiban droeneuh ngon peue ridha Allah?" Laén hana mandum, nit that nilai bak di sisi Allah nyang laén. Nyang lôn karang kitab uroe-uroe malam lôn jaga dit that nyan. Pakon? Hai lôn karang kitab nyoe karena mangat na ini, mangat na itu. Pokok jih mandum-mandum nyan kureueng di sisi Allah. Ya, cuma bak simalam lôn teungoh lôn teumuléh, teungoh lôn teumuléh. Teumuléh jameun ngon daweuet culôp. Jadi watèe geuculôp daweuet nyan na lalat, na lalat di deuk. Ka keuh idong treuk bak daweuet pena bak saboh malam. Geupeutheun, hana geuparoh, sampoe troe, geupeutheun sampoe troe. Nyan nyoe ka tapoh. Nyan nyoe dah tapoh. Geupeutheun sampoe troe. Nyan ban geupeutheun bèk mèt-mèt. Bèk mèt-mèt. Geupeutheun sampoe troe. Rupanya ngon nyan mendapatkan ridha Allah, sehingga gobnyan mendapatkan kebaikan uroe akhirat. Jadi watèe geupeuleumah pahala ikhlas nyan, hana meutingak geuh pih nyan jeuet keu pahala. Tapi nyang keuh nyang hana teuingat tanyoe, nyang keuh inan mendapat kasih sayang Allah. Akhé jih lagèe nyan. Nah, jadi dub nan kasih sayang para ulama awaknyan kira binatang. Kan jih hanjeuet poh binatang bahaya. Nyan tanyoe nyang sering tailanya binatang lam udép geutanyoe, nyan biasa tanyoe bermasalah watèe nyan. Watèe tuha-tuha teuh jeuet keu bermasalah. Jawa itu macam-macam lah. Rot takuk sidroe atau watèe keuneuk meuninggai. Macam-macam. Hanjeuet, hanjeuet ilanya-ilanya binatang. Walaupun ka ipeumie, ka ipajoh eungkôt tanyoe, tajak, tapasoe lam umpang, tabah mantong. Bèk sampai takoh phai. Ha, geutanyoe sinoe watèe tamita rezeki, koh phai koh kiban jeuet. Saban nyoe mantong saban geutanyoe sinoe. Ha, bèk teuka teuaplei su uem nyan. Ya, geutanyoe aneuk teungoh tajak, tamita rezeki, tajak u keudè nyan ka iplei su uem lé kaméng. Ha, ka iblih seuuem lé ureuëng kiban nyan. Ka payah taplueng sakét that, tutong that, meunan. Jadi binatang han geubi lé nyan. Bahkan bak kayée mantong, meunyoe hana manfaat han geubi nyan. Sira-sira jak nyan. Ka mangat ju saban na sikin bak jaroe kan, tup ju idéh ho nyang keue ju nyan. Keumangat han jeuet. Meunyoe untuk gleh jeuet nyoe keumangat. Karena lom keumangat bék rugoe na parang bak jaroe. Untuk peugleh memang untuk na teumpat jak, na masalah. Nyoe keumangat meunyoe jak. Hana peureulée sapeue, tup ju sigoe. Ya, hana geubi sidroe. Jadi, ya. Jadi, bak binatang nyan, meunan cit cerita Abi Hurairah nyan. Ija rida geuh nyan, iéh mi nyan. Iéh mi. Meunyoe geutarek ija rida nyan jaga mi, sayang geuh teungoh iéh. Ka geukoh dua, mai teuh ka hana troh tingkat nyan ka. Geukoh dua, pokok jih ija rida beumeurumpok pakai, karena sunat lam sembahyang, mi bék jaga. Jadi ureuëng awai dum nan, maka jih tinggi-tinggi that derajat. Jeuet keu ureuëng-ureuëng jaminan tamong syurga. Jadi nyan ban geupeulihara kon ngon manusia, kon manusia tu. Geutanyoe ngon manusia nyan teuntèe peulihara. Nah, nyan ngon binatang geuh. Maka jih geupeugah nyang meunyoe na sidom-sidom nyang aneuk nyang geuyue cok, kadang-kadang inan jeuet keu seulamat geutanyoe, bèk anggap rendah, hana tatupat tanyoe pat keubaikan. Ya, jadi nyang peureulèe dosa pih geuyue hindarkan sedapat mungkin walau sekecil apapun, keubaikan nyoe pih geuyue walaupun bak pinah duroe, bak jalan. Jadi hana rugoe tanyoe. Berkhidmat kepada ureuëng nyan kon saboh rugoe bagi tanyoe. Tapi nyan merupakan amal-amal keubaikan. Oke, ka pinah droe mantong. Ya, hana rugoe. Nanti masjid, hana mesti bileue masjid ada nyang sampôh pruh. Ha, ka dahôi bileue, saya kuto ya, ka dahôi bileue, bileue keunoe lé. Hana payah, nyan amai bagi tanyoe pahala. Sigoe tasampôh sujud gob dumna ureuëng mangat cukup jai pahala berkhidmat. Hai bileue tugaih droe, kana nyang na geucok putra ujrah. Ya, ma khidmat tanyoe nyang putra. Jadi keubaikan nyan peue mantong. Ngon manusia meunan cit ngon makhluk Allah nyoe bèk tasakiti. Beunaan deungon manusia ngon binatang mantong han geubi sakiti. Geujaga tuboh geutanyoe, lidah geutanyoe, lumpuih nyan tajaga. Watèe tanarit, takira-kira kiban cara lôn narit nyoe bèk teusinggung até gob. Bèk teusakiti até ureuëng laén. Bèk-bèk tajaga. Mot kadang-kadang na teulanjur lakèe meu'ah. Hai sahabat, tanyoe manusia pih pasti na teulanjur. Meutajaga mantong na teulanjur, pulang hana tajaga. Nyang ka peunoh ju deungon keusalahan. Sabab pakon? Nyoe salah, nyoe mai nyoe hana masalah. Nyoe ka hana masalah sapeue tanyoe, meusti cukup le ka salah teuh. That jai ureuëng ka nyang teusakiti keuradaan nyoe ka hana masalah sapeue tanyoe, meunan gaya biasa. Ada tawoe rumoh pih bu meunan gaya biasa, eungkot meunan gaya biasa, hana masalah sapeue. Tapi singoh rayeuk masalah jih. Ha? Lam pandangan ureuëng-ureuëng nyang tinggi, para malaikat nyoe rayeuk masalah geutanyoe. Ha. Walaupun tapi keudroe-droe teuh gohlom na masalah sapeue. Ka jeuet kira-kira inan pun na nyang ingin ditanyakan. Ha. Masalah binatang tu, kan na cit binatang-binatang nyang sunat tapoh. Ya. Nah, na limong boh binatang nyang sunat tapoh. Ya, kheun deungon fawasek nyang limong. Ha? Nyang keu binatang nyan na, yaitu tiku, kemudian uleue, asèe nyang kon peulihara, ha? Ha, jadi nyan keuh binatang-binatang nyang menyakiti tanyoe. Ha, sunat lom cicak. Ha, cicak sunat tapoh segala. Ha, pakon sunat tapoh cicak? Gara-gara jipeubuet keuburukan. Jameun watèe Nabi Ibrahim. Watèe Nabi Ibrahim geutiek lam apui, dan Nabi Ibrahim pernah itiek lam apui oleh Namrud. Itiek Nabi Ibrahim lé Namrud lam apui, ubé raya apui. Jadi, lé cicak jak yub lam apui. Padahai jak yub jih hana arti jih. Tapi geungieng buet. Padahai adak yub hai apui ubé raya yub lé cicak. Man kau bèk ôk fungsi. Kan gara-gara fungsi bak buet nyan, nyan keuh jeuet keu ceulaka cicak. Ha? Teutapi ticém, ticém jak cok ié burung pipit keuh, ticém ujeuen keuh na inoe. Jak cok ié untuk jak padamkan meureuek saboh babah, peue tacok ié saboh babah. Kon haleuen apui nyan, tapi kon masalah leuen haleuen. Ha, kon masalah jadi singoh. Niet meunoe bak reuncana peuleueh apui deungon ie, walaupun ie saboh titeb, saboh titeb ie, tapi geungieng lé Allah nyan gara-gara buet lagée nyan kan hasil. Ya, maka bék taingat-ingat keu hasil tanyoe, watée tapeubuet keubaikan nyan bék taingat-ingat keu hasil. Bék tapike, bék taanggap rendah pih, makajih lôn peugah meunoe, sekecil apapun buet bék tapike anggap rendah. Nyan kan ubeuet that keujahatan cicak. Ai iyup apui nyang deungoe raya. Tapi ada ubeuet nyang bermasalah gara-gara nyan. Dan ubeuet that keubaikan daripada cicém, apui ubé raya ipeuleueh ngon ie saboh titeb. Tapi Allah inan nyang geubri keubaikan. Nyan keuh hana jeuet sia-siakan. Pat mantong na jalan untuk berbuat baik, lanjutlah. Pat mantong tanyoe nyang bisa dicok manfaat lé ureuëng laén. Oh, bak tameudagang, pat jeuet cok manfaat lé ureuëng. Bék tapeungeut-peungeut ureuëng peulanggan. Bék tameusulet-sulet. Oh, alhamdulillah, nyang nyan jeuet manfaat daripada geutanyoe. Oh, geutanyoe selaku tugas bak peumeurintahan, kan kerjakan. Pat nyang jeuet tapeubuet keubaikan bak ureuëng, jeuet keu sidroe peungajar, didik aneuëk-aneuëk nyang gét, tadidik aneuëk gob singoh, didik aneuëk geutanyoe lé ureuëng laén tajaga, bék asai ka troh u teumpat, asai rumoh sikula, ka nyan tanyoe tugaih hana pike sapeue, laju mengajar, laju meunan nyan woe laju lagée biasa. Jadi hana bermanfaat. Beunalah manfaat tambahan nyang jeuet keu uroe akhirat. Dan hana rendah, hana rendah, dan hana rugoe, ada hék hana rugoe. Ya, peue tapeureumeun aneuëk gob man. Ya, hana. Sabab tanyoe adalah untuk amalan uroe akhirat. Jadi bicara uroe akhirat nyoe hana beban untuk dia. Bahkan kadang-kadang Allah cit i donya kan geubalah, ladôm keubah uroe akhirat, hana geubalah aju i donya. Ya, jadi profesi silakan, ya. Silakan profesi jak u blang. Nanti hana tacok ie gob, bahkan ie nyoe tajok lom keu gob. Memang rugoe keu gob, that bangai teungku nyan jak u blang sidroe. Hana rugoe, ya. Peue nyang geupajoh lé ureuëng nyan, nyan mandum iwoe pahala keu tanyoe. Hana payah geuaplah sidroe. Nyang na pat tabantu, bantu ju siat. Hana payah geujak, bang geujak singoh ka peunoh, alhamdulillah. Dum na pahala keu nyang peue nyang brat that, ma tinggai taplah agai tiga deungon parang ka jeuet tawoe ju. Hana jeuet that. Hana jeuet keu masalah that. Jadi nyang keu lagée-lagée nyan lah. Ya. Meunoe masalah bak kayèe. Ka teukeudi untuk bak kayèe punya lagu, apa hana cukup harus rampung. Sama lah. Nyoe nyang meumasalah bak kuburan, bak thon kubu. Ya. Lé keuluwarga meuthon-thon hana leupah kubu. Ya. Geutanyoe paih bak binéh rumoh, dan hana cai lôn sapai keunan. Ya. Hana cai. Jadi, dalam kitab neutuléh bahwa na seujarah Rasulullah sallam jameun bak geulewat bak saboh daerah, na kuburan inan nyang teungoh geusiksa lé Allah. Na kuburan nyang teungoh geusiksa. Geukheun bak sahabat, hana tusoe lé soe sahabat watée nyan. Geucok sigoe cabeueng kurma. Ya, geugleueng lé Rasulullah cabeueng kurma nyan. Jadi geusiksa ureuëng nyang kubu nyan gara-gara lé gobnyan watée lheueh sama deungon geubeuh hadas, watée lheueh geutôk ié nyan hana geuistibra, hana geureuhem. Jadi tinggai sisa-sisa ié nyan sehingga hana sah seumbahyang, geusiksa lam kubu. Geuteupeue lé Rasulullah watée geulewat nyan. Nah, jadi geuteupeue lé Rasulullah watée geulewat. Nah, ureuëng-ureuëng nyang geusiksa nyan geuteupeue. Akhé jih ka keuh geugleueng nyan. Geupeugah lé Rasulullah, nah, jadi bak kayèe nyoe keuh nyang akan dibi manfaat keu ureuëng nyang kubu. Arti jih jeuet jilakée keuampunan. Maka jih bak kayèe, bak kubu nyan hana jeuet tagoe barangkaho. Nyan dasar lé. Ha. Jadi sama dengan seandai jih sama dengan lé geutanyoe memang ka kuto that-that ataupun ka nyang seubeuna jih kan geucok nyang tho-tho mantong ilée. Nyang tho-tho, nyang basah-basah geutinggai. Oh, ka brat that meuteun sama dengan ka keuh jeuet hana peue untuk tapeugleh mantong, kemudian tajih nyang laén. Ha? Tagantoe nyang laén ata nyan. Ha, tapeulah tanaman-tanaman nyang peue kheun, nyang paneuk, nyang hana raya that nah. Ha, nyang dasar jih sebenarnya hana geubi lé ata nyan. Karena pakon bak kayèe nyan dibi manfaat keu ureuëng nyang na lam kubur. Nyang keu dasar hadis Rasulullah. Lé geugleueng cabeueng kurma geupeugah nyoe bak kayèe nyoe akan istighfar seulama jih geupeugah basah. Berarti arti jih meunyoe ka tho ka hana lé fungsi. Nyan lagèe haba meunoe sideukat rumoh teuh. Ha? Jadi ka keuh meunyoe tacah nyan, Han tacah. Keu hidup binatang-binatang. Ha, mambu. Ya. Jadi, ya, mungkin tanyoe ka taibadah. Ka taibadah, ka tajak beu. Nyan na bisikan, nyoe droeneuh ka saleh, ka toe ngon Allah. Kiban cara ka dibisikan. Ya. Jadi sama dengan tahap melangkah tanyoe nyoe untuk menjadi putakeun seulamat dalam udeb-udeb nyoe le that rintangan-rintangan, saboh-saboh. Phon watée talewati dalam majlis ilmu mantong brat lé. Bah hadir dalam majlis ilmu nyan ka masalah nyoe. Sabe-sabe na alasan. Sabe-sabe na halangan. Maksud bak beuet nyoe si meuhalangan nyoe. Ya. Cit na masalah. Ya. Cit macam-macam ju saja. Nyan kheun maka jih geuyue berjuang katanya. Ulôn beuet masalah agama nyang cit brat. Hék dan nyoe sijeuem taduek sang kieng-kieng sakét. Tapi ci nyang inoe tatôb kitab-kitab taduek keunoe tapeugah haba nyan hana lé puléh keudroe. Hana payah ubat. Nyang lé ureueng peue ubat keu ieng, peue ubat keu ieng, peue ubat teungeut. Nyang peureulée beuteungeut, nyang keu baca Quran, baca kitab. Nyang teungeut ju keudroe. Ha. Jadi tika meunan. Maka geuyue mujahadah. Ka selesai dengan mujahadah yang pertama, kemudian hana piôh ata nyan. Syaitan nyoe jih hana piôh. Syaitan nyoe hana piôh ban tiga ata nyan ju jika selesai hana. Jadi tetap igoda ata nyoe sabe-sabe beuterjerumus kepada keburukan. Timbul ujub, timbul riya, watée saat ka malem tanyoe ka tateupeue lumpoe, ka ingin tanyoe dipuja macam-macam nyan. Nyang nyan geuyue belajarlah ilmu tasawuf. Nyang ilmu nyang tukang teugah geutanyoe daripada peunyakét até nyan keuh ya keuh dengan ilmu tasawuf. Kiban cara jih solusi daripada nyan geutanyoe untuk tajaga ata nyan. Bék na timbul sama dengan tanyoe peue nyoe riya, ataupun ujub menganggap diri geutanyoe ka leubeh daripada ureueng laén. Nyang keuh geuyue pike geutanyoe bahwa peue nyang ka geutanyoe lakukan nyoe adalah keuheundak Allah dan hana teuntée geutanyoe leubeh gét daripada ureueng laén, walau ureueng laén hana ibeuet. Nyang keu geutanyoe nyang beuet anggap walau ureueng laén hana ibeuet, tapi kadang-kadang bak akhé treuk gobnyan sadar gobnyan leubeh gét daripada geutanyoe. Keu ureueng nyan hana ingat lagée nyan. Keu geutanyoe nyang hadir nyan payah taingat lagée nyan. Bahkan ideh ka ngon kafé geuingat. Meurumpok ngon kafé pih han geubi hinakan sama nyan. Artinya han geubi hinakan pribadi, keukufran geuyue hinakan. Bék tapike hai ada nyang ji, kadang-kadang treuk gobnyan kafé nyan sadar bak watée keuneuk meuninggal, bertobat langsung bersih. Ata nyan troh tingkat nyan bék meurasa até geutanyoe nyoe leubeh daripada ureueng nyan. Ya, takena sejarah nyang lôn peugah-peugah, ya, bahwa jameun na sidroe ureueng, adoe-adoe na nyang cerita lam kitab, adoe-adoe sidroe ibadat ideh sabe hana treun-treun, nyang sidroe treuk nyoe hana ibadat sapeue, bahkan maksiat kepada Allah. Dudoe sadar, ingin lagée abang geuh jak ibadat. Ya, jadi akhé jih meurumpok ureueng nyan bak saboh teumpat. Lé ureueng nyang ibadat jih ka bosan geuh. Ingin geujak galak adék kiban lé hawa geuh sigeutreun sigoe-goe. Ya. Jadi paih berhadapan bak saboh teumpat, ya. Bak saboh teumpat nyang ubit teumpat nyan, maka lé ureueng nyang mulia bunoe, lé ureueng nyang ibadat, teukalon ureueng nyang maksiat nyan kan meurasa reundah. Nyang peue nyang sigam nyan, bubuet keunoe. Biasa tanyoe nyan, karena tanyoe ka hayeue, tanyoe ahli ibadat, tanyoe meurumpok ngon ureueng laén, putra bubuet tanyoe. Tapi lé ureueng nyang maksiat bunoe, gobnyan begitu meurumpok ureueng ahli ibadat, geuhormati. Nyan inan geubalek lé Allah neukalon. Ureueng jih bunoe nyang tukang ibadat menghinakan ureueng laén, ya. Ureueng nyoe nyang brok akai bunoe geuhormat, geubalek lé Allah. Cahaya nur bak ureueng jih geupeuduek bunoe watée meuninggai, nyoe nyang leubeh daripada nyang laén. Nyang keujeuet hana teumpat dah nyang. Ha, jadi peubuet-peubuet laju peue nyang na geuyue geupeurintahkan, tapi lé geutanyoe harus sadar bahwa geutanyoe nyoe teutap mandum na dalam keuheundak Allah. Hanjeuet menganggap remeh. Ureueng laén hanjeuet menganggap enteng. Hana taturi geutanyoe nyang kawan. soe nyang geukeuheundak lé Allah untuk menjadi ureueng nyang gét. Tugas meunan, tugas geutanyoe adalah berbuat kebaikan. Kira-kira lagèe nyan. Ya, silakan. Terkait masalah lala ni. Ya. Boleh lala ni. Ya. Kadang-kadang nyang hana tapoh seulamat lagèe keujadian nyan. Jadi lumpu binatang mantong meunyoe ka mengganggu jeuet tamantong. Cuman arti jih lé geutanyoe meunyoe mungkin taparoh deungon hana menyakiti, leubeh gét bèk menyakiti. Meunyoe seandai jih meusti tapoh sama deungon bèk meulanya watèe tapoh. Kaji lôn hana setuju nyang pakai ubat. Ha, rekek dah. Ha, kaji teungoh ipo, ya apui bak punggong ni. Ha, sama wilayah, ha. Poh pun laén dah lah. Ha. Ni hana cara laén jih, hana peue. Hai meunyoe lheueh that-that, ni si taparoh, tamai idong ni. Jadi arti jih nyang dari kisah cerita kon hanjeuet poh nyang menyakiti, tetapi sekecil apapun mantong nyang na jalan untuk tapeubuet kebaikan, nyan han geubi tinggalkan. Nyan inti daripada sejarah. Ya, ya, silakan. Jadi ulôn na nasihat. Ya. Bak kaphé negara. Ya. Tapi nyang keu wujud tanyoe nasihat awaknyan. Ya. Bak meunoe ulôn kheun bak nyan kan, ka kanun. Ngon bak buet tu. Kheun ulôn jak tajép ie, ya. Bak keudè. Itu, oh, hanjeuet tajép ie bak keudè. Rhot martabat itu. Ya. Jipeutunyok di contoh. Ka eu padum Haji Usman, geuloe ie sabe-sabe bak balè jih, bak jih hantom geuduek bak keudè. Ya. Jing ado sabe geuduek itu pun guna kan? Ya, ya. Mampu jeuet tanggong dan hat. Baik peugah rhot martabat dah tu bak keudè. Ya. Jeuet. Jadi, khuzul ilma walau min famil kalbi. Ucok ileumèe nyoe adalah walau daripada abah asèe. Malah hana jipeugah haba. Cuman masalah jép ie keudè nyan na martabat maséng-maséng. Na martabat maséng-maséng. Nyoe ureueng nyang kai keudè si payah jép ie keudè. Man hana mungken keu nyan. Tapi bagi geutanyoe nyang ka na wibawa, nyang hana mungken sama dengan nyang jeuet keu reundah jih meunurot teumpat na. Meunyoe teumpat nyang hana jeuet keu reundah sama dengan gara-gara tajép ie keudè hana peue. Sabab nyan geuyue jaga muru'ah. Jadi martabat maséng-maséng lah. Ya, beutôi lagèe tanyoe pakai bajèe oblong si. Man tanyoe ka jeuet teungku imum tapakai bajèe oblong man kon gura. Tapi pakai bajèe oblong nyan kon berarti hanjeuet. Nyang muda-muda pakai aju. Nyang meunan si aneuk miet muda hawa jak duek-duek bak keudè silakan, tapi bèk main chip meunan. Bèk main. Si hana peue bèk jih silakan lah. Adak tanyoe pi kan, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Jadi boleh hana peue ya. Agama nyoe pi hana geupeusempit that. Cuman ada jih beureukat meunurot martabat maséng-maséng. Kadang ka bosan di rumoh ada duek keudè man teuh keudè bèk peugah nyang gét-gét. Bèk peugah keu ureueng laén, peugah nyang gét-gét. Makajih ureueng nyoe geukoh ju karena biasa ureueng duek peugah keu gob mainan. Mainan balek mantong bacut. Jak-jak u keudè nyan. Bèk koran lé nan tapeuduek ikeue keudè Quran. Nyan sang hana mangat lé ju ie. Nyan tapeugah jameun nyoe hawa di kupi nyan, meunyo na Quran nyan lagèe koran meutiek-tiek icok meja nyan hana mangat lé kupi sang. Jadi di hakikat kon mangat kupi nyan. Mangat bèk payah baca Quran. Jadi arti jih meunan, ha. Jadi tanyoe nyang na putra, tanyoe nyang na wibawa nyang bisa meruntuhkan muru'ah, han geubi cit. Tapi tanyoe nyang biasa-biasa hana peue. Ha, hana peue tajak lagèe biasa. Ya, silakan. Ya. Ya. Na syarat-syarat doa, ya. Ya. Hai, memang dalam hadis disebutkan bahwa ma min abdin yad'u rabbahu illa ustujiba lahu. Hana sidroe hamba pun nyang meudoa keu Allah kecuali geuteurimong lé Allah. Illa ustujiba lahu. Cuman na lhèe macam, adakala geubi peue nyang ilakèe, kemudian adakala han jeuet geubi peue nyang ilakèe nyan, geugantoe deungon nyang laén. Adakala han jeuet gantoe nyang laén, tu geupeuék martabat lom, geukeubah ata nyan, geupeugöt keu amalan, geukeubah jeuet keu amalan uroe akhirat. Memang di dalam berdoa juga ada syarat-syarat jih. Arti jih, makanan nyang tapajoh nyan daripada nyang haleue, kan? Idéh ka na lam hadis hireuen neuh bahwa kiban cara sidroe manusia nyang meulabu deungon desya, kemudian ôk kuto, anian asy'asa wa aghbara, meulabu-labu ngon abée ureuëng nyan, yaitu, "Ya Rabbi, ya Rabbi," lheueh jaroe, "Ya Rabbi, Rabbi." Kiban cara geuteurimong nyan, na nyang hadis nyang geusampaikan lagée nyan artinya. Artinya, putra, memang geutanyoe untuk mustajabah doa, maka geutanyoe nyang paling penting adalah beugleh daripada dosa. Kiban cara tanyoe tajak bak rumoh gubernur, sedangkan tanyoe meulabu ngon ie leuhop. Tajak tok-tok teuh pintoe. Nyan diuse lé ajudan. Ha, nyan adalah sebagai filsafat jih. Ha, sebagai filsafat. Jadi, tanyoe Allah nyang leubeh hebat daripada raja, maka watée tajak tok-tok keutuk pintoe nyan kan doa nyoe keutuk pintoe langét kan, maka di saat nyan maka tanyoe beureuséh. Tapi bék tapreh beureuséh that pajan. Peubeureuséh, peubeureuséh laju, peugleh, peugleh laju, meudoa, meudoa laju. Mudah-mudahan lagée nyan. Ya, silakan. Jameun Rasulullah sallam bak saboh saat, bak saboh uroe neuklik ro ie mata Rasulullah. Dalam keuadaan gundah bak geuingat le that umat geuh singoh beudosa dan tamong neuraka. Akhé jih treun lah, putra kheun, saboh urusan treun daripada Allah geupeutreun lé Jibril, peugah, "Hai Muhammad, Allah neukirém saleuem keu gata. Umat gata na beda, umat gata na beda ngon umat nyang laén. Meunyoe umat gata 3 thon sigohlom meuninggai taubat, nyan ureuëng nyan tamong syeuruga." 3 thon sigohlom meuninggai beu gata tobat. Sigohlom meuninggai 3 thon ka tobat, hanjeuet na dosa lé nyan. Nyan gata tamong syeuruga. Ka keuh mantong seudeh Rasulullah. 3 thon bak ingat, thon na tobat 3 thon sigohlom meuninggai. Dua uroe treuk keuneuk meuninggai, na nyang peubuet dosa mantong. Kiban cara 3 thon? Susah that Nabi Muhammad. Mantong susah, dudoe treun lom Jibril kali nyang keudua. "Hai Muhammad, Allah neukirém saleuem keu gata, nyoe na bonus lom daripada Allah. 3 buleuen umat gata itobat sigohlom meuninggai, nyan sama deungon ureuëng nyan tamong syeuruga." 3 buleuen bak ingat Nabi treb di mantong. Payah na ureuëng nyang untuk masa-masa Rasulullah beutôi lah ureuëng. Nyan tika gleh-gleh mandum, pi meunyoe bak akhé nyan bak ingat ngon Nabi nyan na. Dudoe treun lom 3 uroe. 3 uroe beuawai tobat sigohlom meuninggai, nyan tamong syeuruga. Seulamat. Adak 3 uroe pih brat, maté hana ada tujan. Ha, nyan dudoe baru treun ayat nyang terakhir. Ayat treun ma lam yugharghir. Seulama hana troh, yaitu nyawöng bak keurongkongan tatobat geuteurimong lé Allah. Meunyoe hana tatobat troh keunan, hana geuteurimong. Nyang keu lagée, yaitu kisah Fir'aun. Fir'aun nyan ka itobat, tapi watée saat ka troh nyawöng bak keurongkongan, geutheun lé malaikat. Ha. Jadi arti jih pertanyaan saya, seulamat ureuëng nyang meuninggai hana taubat, han seulamat. Na amphon, han amphon. Karena dubnan ka amnesti daripada Allah. Dari 3 thon keu ét keurongkongan, nyan hana pat lakée meu'ah lé. Hana lé gaséh, hana lé pat lakée Meu'ah ka abéh dari 3 thon keu 3 buleuen, 3 buleuen keu 3 uroe, 3 uroe sampai malam yoh gharghir nyang dalam ayat. Nyan sejarah nyan mungkin na dalam tafsir ayat bak malam yoh gharghir. Nyan kira-kira. Maksud dia, silakan. Kalau dia yakin di Barangkasoe meninggal malam Jumat, atau malam Jumat, berubah kepada fitnah kubur. Ya. Cuma fitnah kubur ngon azab kubur na sama. Ya. Imam Asy-Sya'rani, ya, man mata nyan watèe geutafsir malam Jumat nyan ka meusti malam. Le leuhô uroe Hamèh nyan ka kira malam Jumat. Jadi meuninggai uroe Hamèh nyan. Dan hana kalon kubu ladôm na meudawa bak kubu. Nyoe pih ada kubu ju uroe Jumat nyoe takot hampa pahala. Hana. Ada kubu malam Sabtu jeuet cit. Bèk garu gara-gara nyan. Arti jih kadang meuninggai cok uroe Jumat. Dan tapreh ureueng seumanoe, sehingga baru sit takubu untuk malam Sabtu atau singoh uroe Sabtu hana peue, kubu hana masalah. Yang penting nyang kalon meuninggai. Nyang untuk ka dawa nyan. Ladôm ka lagèe meuninggai uroe Rabu, peupreh singoh. Oh, meuninggai uroe Hamèh preh. Hana, meuninggai kalon. Hana payah peupreh cit nyan. Mesti nyang meuninggai uroe Hamèh, beungoh. Nyan bèk tapreh, tapreh singoh uroe Jumat tatanom. Ha, hana, kon tanom nyang kalon. Nyang lôn peugah aju kadang tu lam gampông na timbul dawa. Ha. Kon tanom nyang kalon, tapi nyang kalon adalah meninggal. Jadi, inan disebutkan bahwa makna selamat daripada fitnah kubur adalah pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Tapi walaupun lagèe nyan, dia sunat talqin cit. Itu ureueng meuninggai malam Jumat, karena hana geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir, hana payah talqin. Talqin nyan sabab keu ureueng udép dan keu ureueng maté. "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Jadi arti jih beda, meunyoe azeueb kubu nyang geuseupet kubu meunoe nyang lôn peugah nyan, diseupet lé kubu nyan mandum na walaupun ureueng nyang saleh. Cuman beda jih, ureueng nyang saleh, ureueng nyang ibadat, diseupet lé kubu lagèe ureueng chik geuseupet aneuk, geurugum aneuk geuh, geuwa aneuk. Maka nyang rasa hana sakét. Tapi meunyoe lé geutanyoe jahat, maksiat, nyang keuh lagèe meuseupet ngon pintoe ju. Hana piôh-piôh. Hana piôh-piôh. Man ukuran. Ha, kira-kira meunan. Ha, jadi, meunyoe fitnah nyang keuh pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Jadi, nyang geulepaskan ureueng meuninggai malam Jumat adalah daripada fitnah kubur. Adapun azab kubur mandum akan dirasakan. Beuh ureueng nyang saleh, sabab seupet di kubu. Maka na peue ureueng watèe salah takue kubu kadang-kadang, yaitu ka ancu, teulheueh rusok ka meusapat blah noe ngon blah lé. Brat, azab kubu nyan brat. Ya, makanya geuyue ingat sabe tentang kubu nyan. Karena persoalan azab kubu nyan brat na udép. Dia nyan bak fitnah kubu nyan, uroe nyan sagai hana, tapi seulama jih hana. Nyoe nyang ureueng nyang meuninggai uroe Jumat. Ka pré ju. Hana geujak lé malaikat ka abéh. Selamanya. Ha, selamanya. Pertanyaan nyan hana lé. Ata jih karena fitnah, bak pertanyaan nyan pih tanyoe masalah cit. Bak tajaweueb pertanyaan. Ha. Siksa tetap. Siksa tetap nyang desya tu. Apa jih le macam. Di dalam nyan le macam. Ya. Ha. Nyan nyang pertama ilèe, nyan keu gobnyan na saboh keulebihan. Ladôm na susah ureueng, ladôm kon saleh geujak u meuseujid sabe pih meuninggai uroe Minggu. Nyan pun masalah hanjeuet cit, karena Allah geupeuleubeh, Allah geupeuleubeh manusia nyoe rata sagoe. Ladôm na geupeuleubeh rot ilmu, ladôm na geupeuleubeh rot harta, rot meuseudeukah. Geupeumulia lé Allah. Ada nama yang namanya kebaik. Na ureueng nyang meuninggai uroe Jumat, nyan gobnyan saboh keulebihan. Peue pasai gobnyan meuninggai uroe Jumat? Berarti nyan Allah geubri gobnyan saboh keulebihan, walaupun bak lahé takalon seulama gobnyan hana deuh keubaikan nyang geupeubuet lé gobnyan. Tapi ngon gara-gara meuninggai malam Jumat, gobnyan na saboh keulebihan. Peue keuh hana azeueb lam kubu, meunyoe gobnyan maksiat, azeueb laén teutap na. Man kadang siuroe sigohlom itamong putra kheun iék lam keurongkongan nyawöng ka awai geutobat, cit asoe syeuruga. Jadi, maka jih han ék tanilai manusia nyoe. Sabab bak akhé treuk kon nilai jih inoe. Nyoe inoe macam-macam jih tapeugah nyoe. Nyan bak akhé jih nyang han ék soe nilai. Nyan keuh nyoe keuh nyang geuyue meulindong, walaupun ureuëng nyang saleh-saleh that, ya geuh nyan bak akhé treuk. Akhé nyoe hana tatu'oh ukuran. Maka apabila na ureuëng nyang cukup jahat dalam udeb nyan, hana keubaikan mubacut pih nyang deuh, meuninggai uroe Jumat, nyan payah tasadari gobnyan na keuleubihan. Ya. Kon berarti nyoe tapeubuet ju keujahatan mangat meuninggai malam Jumat. Hana teuntèe. Bèk taturot lé geutanyoe, geutanyoe lé tapeubuet nyan malam Minggu lam meuninggai tu. Jadi meunan cit na teungku-teungku kadang, na ureuëng-ureuëng kadang-kadang nyang taat, ubit seumeujid sabe-sabe sama dengan watèe meuninggai ka malam Minggu, bèk na anggap nyoe ka kon nyoe. Hana. Allah geubri laén keu gobnyan. Na keuleubihan gara-gara na masjid laén-laén. Hana geubri keuleubihan rot meuninggai malam Jumat. Sabab meuninggai nyan ka lheueh na keuteuntuan bak Allah. Man nyang tameulakèe beumalam Jumat, man troh jan-jan nyang geupeutroh lé Allah. Kadang malam Jumat nyoe na dak gai, beumalam Sabtu sit, kiban peugah. Hah? Silakan. Ya, silakan. Ya. Ya. Ha. Jadi, saboh dosa, saboh tobat ni. Berarti dia yang berhubungan dengan Allah lé ka selesai. Tapi meunyoe ureuëng nyang sempat lagèe nyan, eunteuk manusia nyoe akan ipeumeu'ah keudroe meunyoe geuneuk bi keubaikan. Boh. Ha. Jadi manusia nyoe droe ipeumeu'ah keudroe. Hana ituntut bak geutanyoe. Nyan meunyoe ureuëng nyang bak akhé treuk geuneuk bi keubaikan. Roh ibayeue lé aneuk-aneuk geuh utang. Lé ureuëng laén pih hana meukeun, ka sayang ikalon geutanyoe nyang ka meuninggai nyan. Duh di ibrak aju. Peue-peue nyang beungéh ibroe kon, hana lé beungéh, hana payah lakée meu'ah. Meumadang teungku lakée meu'ah mantong ikeue mé. Ka keu anu ka beudeh. Pi beutôi, nyang beutôi-beutôi ka. Nyang beutôi-beutôi ka ata nyan. Meunan lah kira-kira jih. Jadi, nyang keu nyang peureulée lôn peugah, hana pat jeuet keu saboh ukuran. Tanyoe hai da uku. Akhé nyan hai da uku. Entah taneuk bayang-bayang nyan hana mungken kan glah ngon ureuëng laén dum nyang teukot le ka desya. Hana entah. Bak meuninggai meunan Jumat, geuucab kalimat la ilaha illallah, ureuëng laén nyang meurusan ngon gobnyan geubi rasa kasih kan lah nyan. Ya, meunan kira-kira jadi. Hanjeuet ukuran tu ya. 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 Nyan hadis nyan nyang pertama dalam kitab Tanqihu nyan, makna faqad kafara jiharan kon langsung kafir. Kon, akan toe-toe kafir. Cuma bahasa tanyoe, bahasa Arab, bahasa balaghah kon bahasa nyang indah, ata toe-toe kira keunan ju. Ya. Ha? Lagée tanyoe mé ie, karab abéh ro, karab abéh ro, teutakheun kabéh ro. Kiban mé ie kabéh, kabéh ro. Padahai mantong ninggai. Tapi hana gét bahasa, kiban mé ie hana abéh ro. Hana gét bahasa. Jadi, bahasa Arab nyoe adalah bahasa fusaha. Nyang toe-toe keunan, toe-toe kafé kheun kafé. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Ureuëng nyang tinggai seumayang sengaja jeuet kafé. Padahai deh watée takalon dalam huköm fikih, nyang jeuet kafé meunyoe na kata-kata atau perbuatan nyang kufur, kon deungon gara-gara meninggalkan seumayang. Atau geupeutanggong meunyoe ditinggaikan seumayang sengaja dan diiktikeuet hana dosa. Nyan baru beutôi-beutôi jeuet kafé. Jadi na dua boh peunafsiran hadis tersebut. Nyang pertama, makna kafara nyan karubal kufru, ataupun makna nyang keudua, ureuëng nyang anggap haleue gata nyan. boleh tinggai sumbayang. Nyan baru jeuet kafé. Meunyoe hana lagèe nyan, tanyoe beu-e, hana roh tasumbayang, gai beu-e deuh. Tapi taanggap dosa deuh nyan. Sumbayang nyan teutap wajéb, nyan hana jeuet kafé. Tapi walaupun hana jeuet kafé, tapi toe-toe kafé. Bahasa Arab toe-toe kafé geukheun ju kafé lam bahasa Arab. Ya. Ya, meunan kira-kira. Ya. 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 Dumna kadar kewajiban nyoe menunaikan utang dalam kehidupan nyoe dengan harta yang dimiliki, dumna kadar nyoe. Jadi, yang dihadapkan dengan sedekah, kalau nyoe pun tak ada utang sedekah, pun tak bayar utang dia. Jadi, persoalan utang persoalan brat lah yang pertama. Makanya na hadis, "Matlul ghani zulmun." Ureueng nyang tunda-tunda bayeue utang nyang zalim. Jadi, tanyoe kana péng, ka troh tempo bayeue utang, han tabayeue, nyan dosa. Oh, singoh hana tabayeue, singoh dosa lom, walaupun taduek keudroe di meuseujid deh. Walaupun deungon tasujud di meuseujid, tapi nyan deungon tapeubuet dosa keu ureueng nyang tamu-utang. Maka jih bahaya utang nyan. Nah, sehingga lam hadis nyang laén, yaitu roh mu'allaqatun bainas sama wal ard. Roh nyoe han jiék keudeh u langèt dan han trap u bumoe, meugantung-gantung di antara langèt dan bumoe, sehingga roh manusia nyan ditunaikan utang. Maka utang nyan brat di dalam udép nyan. Mai teuh lagèe nyoe ka mutang kan, ka kredit meusaboh nyan, lumpu-lumpu ka kredit. Nyang ka salah cit, bukan kredit nyan ureueng hayeue-hayeue kan, ureueng nyoe troh bak bajèe saboh kredit. Jadi peuleueh utang, nyan memang ureueng-ureueng jameun seulamat. Jadi geupeudit utang lam udép. Jadi inoe peuleueh utang. Inoe seandai jih utang kana nyang geuyue bayeue adalah deungon harta geutanyoe sigohlom geubagi, nyan payah tunaikan utang lé. Nyan meunyo hana jitunaikan, ahli waréh dosa, jak cok harta gob, harta nyang catah gob. Catah utang si manyét hana tajok lom ka tajak bagi, han sah harta gob nyan. Sabab utang nyoe min ra'sil, daripada awai sigohlom tabagikan tirkah. Jadi meunan. Jadi meunyoe tawasiet ngon péng aneuk han jeuet. Meunyoe na tunai ka keuh jeuet, meunyoe hana sunat nyan. Tanyoe aneuk hana keubah harta lé ureueng chik, meunyoe na sayang deungon ureueng chik, tabayeue utang geutanyoe, meunyoe hana sayang, hana tabayeue, hana desya até. Man tanyoe hana kira ureueng bakti keu ureueng chik. Artinya putra. Jadi sama dengan nyang wajéb bayeue lé aneuk meunyoe na keubah pusaka, sigohlom taweuek pusaka, tajok utang lé. Ya. Jadi, nyang tanyoe dosa teuh cit, walaupun aneuk teuh hana bayeue, sabab pakon nyang geuyue tunaikan watèe udép tanyoe. Ha? Meunyoe na tawasiet, nyang geutanyoe hana lé berdosa. Tapi meunyoe tameunoe tatunda-tunda, nyan dosa gara-gara tunda-tunda. Laén-laén dosa. Muphom, ah? Betul, ya. Ya. Ini ngon qada seumayang. Ya. Taqada seumayang nyang gèt peue bubak watèe ataupun jeuet taqada meuseu uroe nyoe hana buet. Taqada jih mantong uroe teupeu. Ya. Bubak watèe jih kiban nyoe. Jadi, qada, arti qada adalah tapeubuet ibadat nyang di luar watèe nyang qada. Meuseu luhô uroe nyoe hana meurumpok. Di tapeubuet i luwa luhô uroe nyoe nyan mandum kheun qada. Tapeubuet lam watèe asa, tapeubuet lam watèe maghrib, tapeubuet lam watèe isya, luhô, tapeubuet watèe suboh, meurangkajan tapeubuet nyan kheun qada. Cuman kiban meunyoe nyang gèt idéh geupeugah, geubeumato qada jih. Suboh, nyan luhô, nyan asa. Tapi dia meunyoe hana mungken, hana buet jan-jan nyang asie. Jan-jan nyang na watèe tapeurgunakan, yaitu untuk qada. Sigoe qada kadang-kadang nyoe, limong boh seumayang aju. Ha, ataupun lé nyoe na watèe nyang leubeh gèt taqada saboh seumayang fardu, saboh qada. Jadi lé seumayang luhô peuet rakaat, nyan taqada peuet rakaat luhô. Tinggai seumayang suboh dua rakaat, taqada suboh dua, jeuet cit lagèe nyan. Asai na watèe, pokok jih geupeurgunakan watèe untuk qada nyang kon untuk mita rezeki lah. Ha, ya. Gèt qada. Berarti nyoe, watèe puasa tarawih taanggap kada tuboh. Jeuet, jeuet. Nyoe tanyoe nyang le tinggai seumayang, karena jih 70 rakaat seumayang sunat saban lagèe saboh rakaat seumayang fardu. Cuman lé ureueng pidato lam buleuen Ramadhan kan geupeugah keulebihan seumayang tarawih. Nyan keu ureueng nyang hana tinggai seumayang. Salah lé geutanyoe, ka tadeungoe lé geutanyoe nyang tinggai seumayang. Padahai ureueng nyang tinggai seumayang payah pidato laén. Hah? Payah pidato nyang laén. Jadi, arti jih tanyoe meunyoe na tinggai seumayang, hana peue taikot jih ureueng nyang seumayang sunat nyan, tanyoe jeuet taniet seumayang qadha. Oh, seumayang dua rakaat, treuk nyoe seumayang luhur, tamah dua treuk. Oh, seumayang maghrib, tamah saboh treuk. Dan geuputra kheun geumeuseulaweuet-seulaweuet lé Teungku Imum, ha? Dah hana peue, tapi masjid. Dan hanjeuet malèe tapi. Nyoe sama di malèe tapi cui teupeu that nyoe tinggai seumayang, bai teupeu deh. Jeuet. Oh. Tadi tu jeuet. Nama sana? Jeuet. Jeuet ikot ureueng seumayang fardu, bak ureueng seumayang sunat. Hana peue. Taniet suboh pih jeuet, ataupun taniet luhur, watèe saat geupeukheun, geusaleuem, taniet beudôh lom. Han jeuet, sabab dia dah ikot imum, bèk. Bèk macam mana. Tu mungkin kena suboh malam. Allah. Ha? Ikot imum di lagèe biasa. Ada nama dia dah ikot perbuatan nyan, tetap kira ikot imum. Na pahala je. Ha, sebahagian beurasa mantong. Saya kan, nenek tu, ya. Dia kan umur ka tuha. Jadi kan, ka tuha mantong geukeubah péng. Bahkan untuk keperluan lom tu enggan geupergunakan. Tacok sebagian péng nyan, nyoe kana tatupat nyang pageubah. Tabloe tu semen, tawakaf. Dan sebagian jih tapakai untuk gobnyan tu tabloe makanan mangat-mangat. Nyan kiban, peue na payah tagantoe péng nyan? Payah. Ateueh nama cok hana idin. Walaupun dia meuseudeukah, dia hanjeuet. Walaupun geupajoh lé droe geuh, tapi na beda. Meunyoe sama deungon lé tacok lé geutanyoe geupajoh keu droe geuh, hana payah bayeue. Hana payah bayeue, tapi dosa huköm jih. Ha. Ha? Lé tacok péng nyan, tajak bloe boh anggô, pajoh lom keu droe nyan, hana payah bayeue. Ha. Hana payah bayeue, tapi dosa. Bèk sian dosa tu. Han geubloe keudroe, tabloe tanyoe, taroe laju. Tadeungoe. Atau lakèe idin. Ha? Lakèe idin. Lakèe idin lé. Salam. Kon adab dan sikap geutanyoe dikala berkomunikasi dengan sidroe ureueng inong nyang ajnabi, nyang hana geututup aurat, manakala hana geututup jilbab. Ureueng nyang teuhoreumat, atau geutakheun saudara dekat. Cuman, dalam artian hana geututup aurat. Jadi, adab tanyoe daripada nahi mungkar nyan, kiban cara. Ya. Jadi, memang amar ma'ruf nahi mungkar nyoe adalah saboh keuwajiban. Cuman cara jih kan meunurot keuadaan. Cara jih bertahap. Nyang kira-kira ada yang ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Jadi, cara dengan cara yang lembut lah. Dengan cara yang lembut. Inoe lé tadeuh-deuh barangkapeue nyan, singoh hana geupatéh pih hana. Kan leubeh gét bacut-bacut lé singoh akan geupatéh. Jadi, na teknik cit di dalam tanyoe cara nyang geuajarkan lam agama di saat tanyoe untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi, arti jih putra, haba nyang tapeuteubiet di tanyoe nyang tanyoe larang nyan beujeuet keu ubat bagi nyan. Jadi, meunyoe phon keu laju nyan ka keuh nyang tapeugah nyan hana jeuet keu ubat, laén-laén hana jeuet lé keu ubat bagi geuh nyan. Ka jeuet keu peunyakét. Ha? Jadi seukab jih untuk meurok kondisi, meurok kondisi ureueng inong nyang kiban, keuadaan nyang kiban. Nah, man tanyoe nyang takalon ateueh aurat nyan teutap huköm jih berdosa, hanjeuet. Bèk takalon ateueh aurat nyan. Ha. Berarti kebiasaan ureueng watèe takomunikasi, hana takalon ateueh, memang nyan sifat hati. Tapi cara tahindari bila sopan jih, ya, karena nyan cuma bak satu kemungkaran, hana takalon. Ya. Hana takalon nyan, bak ureueng hana geuteupeue, geuteupeue nyan saboh penghinaan, hana takalon berhadapan bak. Tabi pengertian tu. Kan hana takalon peulaén karena tanyoe berdosa, dah peugah. Jadi, mak geuteupeue bahwa nyang sedang geulakukan lé gobnyan adalah buet nyang berdosa. Nah. Masalah bunoe peurumoh manyét. Talkin. Jadi, geupeugah bak manyét, "Hai fulan bin fulan," até geutanyong lé malaikat, "Nyoe, nyoe, nyoe, soe Tuhan gata nyoe tajaweueb?" Nyang jaweueb nyan soe? Amalan atau? Amalan, amalan. Walaupun inoe tafai geuh, hanjeuet deh. Amalan. Betul? Ya. Pane, betul, hantu baca Quran. Kena dia, "Wa ma imamuka?" Dah imam gata. Hampir ujeue-ujeue Quran. Cuman tanyoe peuingat nyan, peuingat keu ureueng maté dan peuingat keu ureueng udép. Karena ayat peugah, "Wa zakkir," peuingat. "Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Ateueh nama na tapeuingat tetap bermanfaat. Tugaih tanyoe peuingat. Asai ka na tapeuingat, ka bermanfaat. Ya. Jadi tugaih dia peuingat lagèe karena Rasulullah neuyue lagèe nyan. Geusampaikan keu ureueng nyang, sabab pakon ureueng meuninggai nyan geuteupeue. Idéh kan walaupun watèe saat su silop ureueng ibeurangkat geuteupeue. Jadi peue nyang tanyoe peuingat pih geuteupeue. Sabab geutalkin watèe keuneuk meuninggai pih geutalkin, meunan ureueng ka gadôh peureulèe pikeran, tapi geupeugah la ilaha illallah. Ya, meunan. Jadi tentang hal bertalkin. Bertalkin nyan nyang leubeh afdal keu baju, terjemah mandum, terjemahkan, atau hana terjemah. Kadang-kadang, oh, nyang pemahaman, kadang-kadang kita bahasa Arab makan, tak tahu haja bahasa Arab. Yang kedua, terjemah pun bahasa Aceh atau Indonesia yang lebih afdal gimana? Ya. Jadi, dia, watèe taseubut nama, baru yang lebih afdal ataupun nama atau nama yang Jadi, nyang neutuléh nyang kita bahwa buet geutanyoe talkin nyan sunat. Bahkan hadis-hadis, ayat nyang lôn tuan baca meunoe kan. Jadi, ada nama ka tabaca, nyan kana pahala sunat. Ladôm taterjemah cit mangat jeuet keu naseuhat keu ureueng-ureueng nyang udép. Jadi, meunyoe ureueng lam kubu geuteupeue adak ngon bahasa Arab pih, geuteupeue walaupun ngon ureueng Aceh deh. Sabab jih ka keu lé ngon nyan. Keu lé, alam malakut nyoe ataupun alam barzakh nyoe, nyoe bèk bayang lé lagèe alam mulki, hana saban lé. Ha, jadi arti jih lagèe nyan. Oh, meunyo rencana terjemah, silakan terjemah. Karena mangat itu, mangat jeuet keu pengajaran bagi ureueng nyang udép. Oh, meuseu hana talkin jeuet cit, teuma nyan buet sunat, nah. Buet tu, buet sunat. Ha, meunyo talkin pih na pahala sunat. Ha? Hana talkin lagèe jeuet cit. Ha, jadi hana, oh, neuterjemah lom jeuet keu naseuhat. Ha, kadang treuk naseuhat nyoe kan hana teuh paham teuntu. Kadang watèe tabeuet hana jeuet keu naseuhat. Watèe ka talkin ureueng meuninggai ka jeuet keu naseuhat. Watèe pidato ureueng ikeue ureueng meuninggai jeuet keu naseuhat. Oke, silakan di mana-mana pun mantong ya. Ya, ud'u ila sabili rabbika. Nyata, nah. Jadi, dalam hukum fikih bahwa pendapat yang kuat daripada ulama, hana sunat azan watèe saat tapeutreun manyét lam kubur, hana sunat. Pendapat-pendapat ulama pendapat kuat. Tapi ada sebahagian ulama, masalah fikih kan masalah khilafiyah. Tapi ada sebahagian ulama yang geuanggap bahwa Maté nyoe perjalanan. Jadi ureuëng kan watée ka musafir sunat, ini nyan na hadis kan. Ureuëng watée ka musafir sunat azan. Jadi ureuëng meuninggai nyoe adalah musafir nyang jiôh, maka geuazan treuk. Jadi bagi ureuëng nyang azan hana masalah, tapi pendapat nyang kuat nyan hana sunat. Tapi ureuëng nyang azan meunyoe geudong bak pendapat jih na ureuëng ulama nyang peugah meunoe musafir nyang jiôh nyan, maka silakan azan. Ataupun tanyoe geukias bak ureuëng nyang udeb, watée saat lahé nyang jameun geuazan, watée woe bak Allah pih azan. Jadi seandai jih inoe meunyoe na ureuëng nyang peubuet azan, silakan, bék talarang cit, karena memang na pegangan. Ureuëng nyang hana melakukan azan, hana peue, memang pendapat para ulama, teuijtihad bahwa hana hadis-hadis Rasulullah yang menganjurkan untuk azan, tapi melalui kias lah. Nah, meunan perbedaannya. Hana peue ladôm teumpat teuazan, ladôm hana jeuet keu masalah. Nyang lakukan silakan lakukan, nyang hana pih hana peue. Nyoe ka poh 10 lagi. Saboh treuk. Memang nyang neutuléh lam kitab bahwa disebutkan nama mak. Padum lagée meutuléh nyoe na peue? Lagée meutuléh bak Yasin Majmuk, ya. Tapi hana teuingat padum geu sapo nyang geuyue. Lagée nyang meutuléh bak. Teutalqin pih pakai ata nyan. Watée na mantong ka meumada. Hana peugah beu ulang-ulang lah. Masalah seubut mak, meunyoe neuilat lam kitab nyang keu nyang ka pasti. Meunyoe mak nyang ka pasti. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet lé, aku bahu keu lom.